Raja chwngno silai kongsa kongsa rwi tongkha hwnkhe nai naidi, bwswk jora uanama singcha. Chwng sadin Tripura tongphuru joto silai twi tongo, chwngno masa romnai kwrwi ble na. Tamo wngkha? Tabukbo kwmajak o bodolrok. O bodolrok tabukbo Tiprasa ba Tipra hao je oboidho babe, beaini babe phainairokno tabukbo borokni bagwi kok thaisa tisaya kho. Norok borok bai tongnai da? O beaini babe ha painairokni bagwi kok sayarok, o leaderrokno norok vote rwnai da? Rwya na? Sabo sai da man abo? Abo sabo saiman? Abo CPM rok. CPM rok 80 sono danga nangphuru upomukhyamantri sabo? Nipen Chakraborty. Ha? Na Dosoroth Deb? Nipen Chakraborty ni mokol kol bwswk? Der battery kekla. Ek chokhe khe 52 budik pho, 20 ya khe 20 budik. Chini Dosoroth Deb tamo tongmani? Upomukhyamantri. Dosoroth Deb no power rwlangliya. Chini Nipen Chakraborty Delhi thangkha. Delhi thangwi aphuru bahai khe Dosoroth yokha sai da man, a kahini rokno norok khna khna khna. Dosoroth Deb jatigoto danga nangphuru jail khana khalwi se yoksio jail khana o. Nirapotta rimaliya bono. Aphuru tamo wngkha kahini kisa sotto kahini no chang sanai, mithya ya hai se. Ja bolibo, sotti bolibo, mithya bolibo na. Tiprasa silai rok, Tiprasa, Tiprasa silai twinai, police silai da ma twikha? Silai ma da ma twikha? Sabo khlaikha? CPM rok. Abda chwng tabuk CPM logi himnai? Abda tabuk chwng CPM no vote rwnai? Abda tabuk chwng CPM ni neta rokni neta hwnai? Kokhono wngwi manglak takhuk tei bukhuk rok. CPM 80 son danga nangphuru jebabe chwngno got bukikha. Rifle bullet kotsa bai 10-15 jona kogwi butharkha. Khwnakha norok khobor da mankha? Central ni post phaiya hwnkhe Tiprasa rok thangla kamo. Central ni force phai se, chini borok Hindi bo maya, English maya aphuru, kok salai malai liya hai se. Om hai kahini wngya da? Abo sotto ki na mita sala? Pogwi thangnai da norok abono? Taboni chwrai rok to pogwi thangkha hai se. Hinkhe aboni pore tamo khalaikha chini? Chini a 80 son danga nangphuru phano nogo cultist kongsa, cabitar kongsa tongo jotto local o. Tamo khalaikha chini Tripura police, chini borok rokni police no hwnkhe magazine no silai dai tongkha. Bongni a kwtal wanjwi phainai rokno silai yapharwi, kwtal wanjwi phainai rokno borok tamo khalaikha, kwtal wanjwi rokno thangwi nok soksa rwo. Jodi swngmai riphirjak khe tamo phai, police chwngno phai guli kogo. Abo sotto ki na mita sala? Sotto na? A sotto le kubui tongmani kokno kebo ihi ta handi. Kubui no ma sanai hai se. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk rok, chwng CPM no tai jaga rwnai da? Leader sabo swnam? Leader sabo swnam? Chwng se leader swnam le na? Chwng se leader swnam hwnwi norok chiring maya da? Khorang tisai maya da? Chwng se leader swnamo. Aboni bagwi tini o beni babe. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai darak sidak mampli kasai phaikha social media o mokol baithang eba khuk baithang. Hinkhe tei tabuk tei boksa nok puilano video ni mampli nugwino kaham khe saimanwi tongnai eba kaham kheno bujimanwi tongna. Tini ni mampli bo hai wngno. Hinkhe tei tabuk tei boksong tini ni mampli kok bai se. Haino hai belai kheno chini khoroksa sir tini salo haino hai chini tei tabuk tei boksongno social media ni bisingtwi belai kheno nangkukmani kokrokno sawi khwnarikha, belai kheno chini Tiprasa dophani no twi belai kheno kaham kokrok sawi khwnarikha. Tei amoni yagulo chini o sir sawi khwnarikha, chini Tiprasa neta montri rok obo hai khe chini Tiprasa dophani bagwi kunu kok thaisa sarakya hinwi nai. Obo hai khe montri neta kongnani kirijagwi obo hai kokrokno bo belai kheno sawi khwnarikha. Tei amoni yagulo chini o sir sawi khwnarikha, chwng Tiprasa wngwi chwng joto kwchak kuphur hinyawi thansa wngna nangnai hinwi, hinkhe se chini manthairokno chwng tubui mannai hinwi nai kubui kokno sawi khwnarikha chini o sir tini salo social media ni bisingtwi. Phaidi tei tabuk tei bukhuk chwng bisi kok sewi. Tini salo chini o search tangwi obo hai khe chini tei local ni neta montri rokno jolijaknani nangjak eba obo hai khe tongphlajaknani nangjak. Phaidi chwng bisi kok sewi haino hai tini salo chini o sir ni khukni bisingtwi eba mampli bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaina. Hinkhe tei tabuk tei bukhuk chwngno kisa kaham khe nai tongdi tini no mampli no. Tabukno 80 sonni pore achainai chwrairok to saino maliya hai se o kahinirokno. Kahini kwchamno bo ang kisa short khe sai khwna rwano. Chwng agi rajtontro bai toljak tongmani, rajani odino tongmani. Raja chwngno tamo khaiya tongkha? Baksa no raja chwngno mungsa khai kwlang maliya. Raja chwngno tangwi chanani twi dului tongnani bagwi raja agi tamo rwya tongkha chwngno? Nokbwi nokbwi kalti silai kongsa kongsa, kebedar silai kongsa kongsa rwi rwo. Talukdar jumidar rokno rwya da? Rwkhana bwle? Raja chwngno silai kongsa kongsa rwi tongkha hwnkhe nai naidi, bwswk jora uanama singcha. Chwng sadin Tripura tongphuru joto silai twi tongo, chwngno masa romnai kwrwi bwle na? Tamo wngkha? Tabukbo kwmajak o bodolrok. O bodolrok tabukbo Tiprasa ba Tipra hao je oboidho babe, beaini babe phainairokno tabukbo borokni bagwi kok thaisa tisaya kho. Norok borok bai tongnai da? O beaini babe ha painairokni bagwi kok sayarok, o leaderrokno norok vote rwnai da? Rwya na? Sabo saida man abo? Abo sabo saiman? Abo CPM rok. CPM rok 80 sono danga nangphuru upomukhyamantri sabo? Nipen Chakraborty. Ha? Na Dasarath Deb? Nipen Chakraborty ni mokol kol bwswk? Der battery kekla. Ek chokhe khe 52 budik pho, kuriya khe 20 budik. Chini Dasarath Deb tamo tongmani? Upomukhyamantri. Dasarath Deb no power rwlangliya. Chini Nipen Chakraborty Delhi thangkha. Delhi thangwi aphuru bahai khe Dasarath yokha saida man, a kahini rokno norok khwna khwna khwna. Dasarath Deb jatigoto danga nangphuru jelkhana khalwi se yoksio, jelkhana o. Nirapotta rimaliya bono. Aphuru tamo wngkha kahini kisa, sotto kahini no chang sanai, mithya ya hai se. যা বলিব সত্যি বলিব, মিথ্যা বলিব না। Tiprasa silai rok, Tiprasa, Tiprasa silai twinai, police silai da ma twikha? Silai ma da ma twikha? Sabo khalaikha? CPM rok. Abda chwng tabuk CPM logi himnai? Abda tabuk chwng CPM no vote rwnai? Abda tabuk chwng CPM ni neta rokni neta hwnai? Kokhono wngwi manglak takhuk tei bukhuk rok. CPM 80 son danga nangphuru jebabe chwngno got bukikha. Rifle bullet kotsa bai 10-15 jona kogwi butharkha. Khwnakha norok khobor da mankha? Central ni post phaiya hwnkhe Tiprasa rok thangla kamo. Central ni force phai se, chini borok Hindi bo maya, English maya aphuru, kok salai malai liya hai se. Om hai kahini wngya da? Abo sotto ki na mita sala? Pogwi thangnai da norok abono? Tamoni chwrai rok to pogwi thangkha hai se. Hinkhe aboni pore tamo khalai khe chini? Chini a 80 son danga nangphuru phano nogo cultist kongsa, kebedar kongsa tongo jotto local o. Tamo khalaikha chini Tripura police, chini borok rokni police no hwnkhe magazine no silai dai tongkha. Bongni a kwtal wanjwi phainai rokno silai yapharwi, kwtal wanjwi phainai rokno borok tamo khalaikha, kwtal wanjwi rokno thangwi nok soksa rwo. Jodi swngmai riphirjak khe tamo phai, police chwngno phai guli kogo. Abo sotto ki na mita sala? Sotto na? A sotto le kubui tongmani kokno kebo ihi ta handi. Kubui no ma sanai hai se. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk rok, chwng CPM no tai jaga rwnai da? Leader sabo swnam? Leader sabo swnam? Chwng se leader swnam le na? Chwng se leader swnam hwnwi norok chiring maya da? Khorang tisai maya da? Chwng se leader swnamo. Aboni bagwi tini o beni babe Purbo Pakistani Hachingo chini purbo bokta, chini takhuk Asit Saha sai kwlangkha, norok khna khna wansa kok bai. Je phainai a wanjwino push back rohornani bagwi chwng obono twi se silai romlaikha hai se. Obono twi silai romlaibo tamo wngkha? Tamo wngkha? Hingsa, hingsa. Chini borok wngkha hingsa. Kaisa gwnang wngwi tongkha bono naimaya. Mere laio, nasle laio, naile dagait bunai, naile montro bai subui buthanai. Abai kahini no bwle na. Acha tabo Ranjit sani logi borok to kwrwiya. Omo ki Ranjit sajung da chirek? Tamo nilar? Ranjit sajung da chirek? Push back rwnani bagwi. Chwng bini logi khorang yachak ble na? Chwng jotono tongmole jonogon. Jonogon tongwi tini oro kwlai ble. Tamo khe salaio tamni onek leader rok bini saichungni bagwi se. Mo saichungni bagwi ya. Mo wngkha national issue. India government se jokhon saklai rwkha, bwswkni na area o beaini babe asroi nai tongkha, abono dati dati suno bumung swiwi thikna nawi suno rwkhlai rwdi hinwi. Tabuk sabo khlaiya, state government se khaiya ble na? Ha? Central government to sign tongkha, state government khaiya. Hingkhe abono chwng tamo khlaitai? Takhuk tai bukhukrok, chwng uansukna nangsinai. Chwng tabuk kisa kisa, kisa kisa chini Tipra Mothani leader rok bo misil meeting hinwi Bangladesh e push back hinwi hwlaigwi tongo na, hwlaikhe bole tabuk hinwi tongo. Tamo khe hai phano abo kwthaya ko. Miya oro khai thangkha bo. Tini o jaga khainai hinwi sai manwi tongo. ATTF rokni naikolmani bisingtwi phano, bongni kobongmani bisingtwi phano o Bangladesh no push back khainani bagwi misil ba meeting ba hall program khainani joto sai manjak. Tamo wngkha khoroksa khoroknwi khai paikha. Aboni bagwi ang obono sanan muchungo neta leader rokno, jodi bwswkango leader wngnani muchung khe o Bangladesh ni beaini bai ba asroi nai tongnai rokno khorang baksa khe tisana nang thung. Haya khe chwng kwrwi, haya khe chwng norok bai kwrwi. Swrai swrai. Tini ani bwkha muktwi kwlaio takhuk tai bukhukrok. Ang khoroksa NLFT, NLFT ni bisingtwi phano ang tini tamo tongmani. Age NLFT dolsa se, NLFT dolsani bisingo dol wngwi thangkha, tamo wng thangkha, NLFT mayung kuphur mayung kosom wngwi thangkha. Bohut kok laikha hai se, NLFT bai NLFT bo. ATTF bai boro chwng bohut kok laikha. Ano to norok jotoni siro Suron Debbarma hwnwi. Ang o jaga bohut kok laikha hai se. Sabo bai kok lai? Takhuk bai takhuk. Takhuk bai takhuk. Tamo wngwi tangwi kok laina nangkha. O leader hamyani bagwi, o leader chayani bagwi, o leader hamjakma kwrwini bagwi. Tabuk bo tongkho abo hai leader hamjakma kwrwi. Kok bai khe sao nakarkha, hamjak anwi sao hai se. Tipra hani leader rok jodi hamjakmani tongkhe, tini Ranjit bai baksa khorang baksa khe tisa kamo. Ha? Tangwi tisaya. Tamo bai nailainai, tamo bai sulainai. Ang swrwngmani ba dophano sokmanani bagwi da, naki India no dongso khainani bagwi da ang swrwngkha ba? Ang India government no dongso khainani bagwi ang swrwngya. Chwng je swrwngmani, o boidyo bai be, beaini bai be je Tipra hao asroi nai tongphainai, abo rokno rwkhlainani bagwi silai romnani baidhota ma wngkha. Tabuk khe, tabuk khe gonotontro ni bisingwi India government jokhon chwngno support khaiwi chwngno sawi tongkha, swi bwlai bo rohorwi tongkha thaising saka. Tabuk chwng tamo tong sinai ba nilar khe? Tabuk chwng nilar khe tongnani joraya takhuk tai bukhukrok. Kaisa na kaisa chwng siljanani joraya. Chwng bwswkango, chwng bwswkango agi je NLFT, ATTF, Tiger Force hwnwi kok laima hai khe chwng tabuk bukhuk bai se chwng rwlai sinai hai se. Baksa khalai khorang tisana nangnai. Je tisaya leader no chwng bono out, out nwng oro ta phaidi. Oro ni kutul DC ni sanai, oro ni nwng o gana o ta se ta sapai de vote ni bagwi. Tamo khe Tipra hao CPM rokno nirmul khai rwnani nangkha. Tamo nirapotta rwi mankha? Asi sona aswk borok butharjakmani tamo sai mankha nwng? Tamo case khaikha nwng? Ha? Bangladesh ni aphuru bera kwrwi kho, burung burung phaikha. O pahar oncholni koyek poribar kharwi thangmani jagao sibir khuloka, sibir khulogwi tamo daka Bangladesh ni joto burung burung beaini bai dawi kagoj potro khaiwi borok se tamo oroni raja. Sarakya. Sarakya, kiriwi sarakya. Tangwi lama kasui da buthalangno. Ba police bai da arrest khalailangno hwnwi. Tamo khe achai phuru kaisa bumung, thwi phuru kaisa bumung. Kubui twi se thwinai nwng tam kirina tongba? Kirina kwrwi bwle. Nini bohok thaisani bagwi da chwng leader nono swnam kha ba? Nini takhuk bukhukni bagwi simi da chwng nono leader swnam kha ba? O pattanar mane yang khe kok sao dophani samung tangnai, dophani bagwi ang thwi rwnai hinwi sao. Biyar peti peti pai nwnglaio. Ha? Damni chuak nwngo. Age patini bai bongmani adisani dam se kwrwi borokni pokoto, packet-o, o solao kwrwi. Mankha MDC, mankha EM, mankha CM. Tamo nwnglaikha online bai se naharwi chalaisio, online bai. Ha? 5 bosor kayani sika building tanglaikha hai se, building. Juta se kaimaya kaisa kaisa leader. Ha? Nono saichung nok tangnani bagwi da o jagao neta chongkha ba takhuk tai bukhukrok. Norok wansok bai sidi, norok wansok bai sidi takhuk tai bukhukrok. Chwng sisana nangkha, chwng sisanani nangkha. Chwng siya khe komor sinai. O tatal kok bai chwng kwbangmano thwilaikha, takhukno sinilaiya tini o jagao. O Korangi soro rogo sal kwthang kwthang phung aisiri siri huk songma hai silai pellaikha. Tangwi ani bwkha khamo. Tini o jagao NLFT bai ATTF referee koklaikha. Police bai bo referee bujakha. Bwswk birman kosto mankha takhuk tei bukhukrok. Ang sui man glak, ang lachio norok bwsang bachai kok sanani tini ani. Ani takhuk bai takhuk koklaimani kwbangma borok thwikha. Ha? O leader rok tabuk porjonto norok siya ko. Norok tabuk porjonto siya ko. Tabuk porjonto nwng bono hamya hinwi sanai. Ha? Tabuk porjonto Suron chaya, Ranjit chaya, Homok chaya hinwi salai sinai takhuk tai bukhukrok. Chwng tini tamo wngkha, kwbangma thwi kwcharkha. Ha? Lachiya da norok, o leader rok norok lachiya da? Chini thwi bai. Chini thwi bai. Chini thwi kwcharkha. Chini o thwi bai uskot nawi koti koti malik wngwi tongo masa mangnwi leader. Ha? Ani takhuk kwmakha, ani bukhuk kwmakha, bagina badija kwmakha, nwng nukya de? O leader rok, nwng hamwi da mano? Ha? Nwng hamwi da mano? O borokni thwino chawi. Wansok sidi, takhuk tai bukhukrok, norok sisa sidi, norok sisa sidi, kubui sabo tamo? Kubuino twi choba khainani ta wana sidi. Tabuk chwng Kaitorni bisingtwi, Kaitorni chubachu bai chwng age se ATTF ni Supremo phano tabuk Ramchandra Ghat ni gonotontroni bisingtwi jonogon vote rwui MLA no chwng mano ba bwskango dak dak khe. Bo tamo sa? Thwi khe thwi phano thangthwng, choi phano thangthwng, kubui kokno sai thangnani sai tongo. Ha? Chwng bono logi riya khe samno logi rinai? O chuak nwng kwrak. Abo hai leader no da chwng logi rinai? A chuak nwng kwrak no da logi rinai? Norok sisa sidi. Takhuk tei bukhukrok. Ha? Sal thangkhe kata kuti paiwi yokprawi chakhini chanai, quarter o beer bottle kupulung kupulung tongnai, bono da norok logi rinai? Bono mayung kwthwng riphirik twi gonta bai se riphirikna nangnai chwng bwswkango. Gonta ready khaidi takhuk tei bukhukrok. Gonta ready khaidi. Ang Suron Debbarma, ang nini bagwi MLA, MDC ni bagwi ang norok thani o kok sana phaiya. Omo sotto kahini de kahini ya sala? Soto da soto ya sala? Oro je koklai thangmani, hopung sapung koklai thangmani, soto da soto ya sala? O Suron Debbarma koklai thangkha tini o jagao. Tini Kaitorni phan bai, Kaitorni chubachu bai, bini khairokma, bini hamjakma bai, dophani kok sanani tongmani bai, tini nongni bwskango bachai kok sai tongmani takhuk tei bukhukrok. Chwng tabuk bacha de, bacha de, ready khe bacha sidi, jonogon rok. O koti koti malik wng tongnai dophani thwi phalwi, bono Milok buphang phuisa twi khe, milok buphang mwran twi khe mwranwi rwna nangnai chwng. Haya sarayasa chwng tai susto bichar mangla. Haya sarayasa najjo leader chwng tai maliya hai se. Phaltu kok sawi, dophani kok sawi vote nai thanai. Ang bo dophani samung tangkha bwle, ang bo dophani kok sakha bwle hwnwi kwbangma kok sanai tongo. Nongkhor di bwswkango. Nongkhor di. Chwng je swrwngkha, silai se yakarwi rw phano, chini swrwngmano chwng yakarya kho takhuk tei bukhukrok. Norokni hamjakma bo chini bwsago tongkho, norokno pogwi maya. Norok ready tongdi, ang tei kok kwbangma saliya. O kisa kok samani bisingtwi takhuk tei bukhukrok, norok uansugwi yapri baksa romnani bagwi, chini o je beaini babe je asroi nanairokno rwkhlainani bagwi je o jagao kebengnai, bono chwngbo nainai hai se. Ready tongnai bwle? Ready? Ready? Hinkhe? Tamo hinkhe? CPM leader rok tabukbo kok tisaya kho. CPM leader tabuk misil khainani jagai jagai nongkhor khe. Kaithorni bisingtwi nwng ki dophani samung tangnai je tangya hinwi swngdi. Dophani samung tangnai khe o beaini asroi nanairokno rwkhlainani bagwi logi rwnai je rwya hinwi swngdi. Logi rwdi, baksa khe rwdi, norokno leader wngdi. Tamo khe kubui twi samung tangdi. Omo ma sanai, Congress ni bo nongkhorma nukya kho, BJP ni leader rokni bisingtwi bo nongkhorma nukya kho. Aboni bagwi chwng nojor narwkdi, nojor narwkdi, chwng tabuk nojor narwknai. Aboni bagwi ang tai kok kwbangma sana nailiya, chwng o wansano rwkhlainani bagwi ya, wanjwi beaini babe asroi na phainai, agini wanjwi rokno, agini wanjwi, agini wansa, aborok tabuk phano Agartala o kwbangma poribar tongo, jaga jumi tongo, tong phano borok gwnang wngwi maya, tamo hwnkhe bongni sani sottota dhormo tongo, o sottota dhormo tongmani bagwi borok thokiya, borok kaham kheno borok tongwi tongo. Tabuk kwtal phainai rok borok hai segwi si nao. Borok phaimani bisingno chini Tipra hao sikok bangkha, dagait bangkha, kwbang mankha, pocket mair bangkha. Chini aro agi sikok kwrwi. O Purbo Pakistani beaini babe asroi na phainai Bangal, oborokni dara twi se chwng biriman mano. Oswk saino ani kokno orono mwthakha, jotono khulumbaikha, hambai.